بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Из кхоана къематдийнахьа саг ший вешех дӀаудаш, даьх-наьнах дӀаудаш, сесагах дӀаудаш, ший дезалах дӀаудаш ди хургда из, йоах. ДӀа сенна духьа ударгва аьнна аьлча, из саг цу дийнахьа шийгара хьакъ дӀадехаргдоландаь цар. ТӀаккха саг дӀаудаш мо, الزوجة, сесаг, إن كانت ظلمت زوجها, ший мара зулам деш хиннаяле, في الدنيا, укх дунен чу, تفر, из дӀаударгья, йоах, لئلا يطالبها بالحق, цо ший хьакъ цунгара дӀадехаргдоацаш. الولد, дезалхо, إذا ظلم أباه وأمه, ший даьнеи наннеи цо зулам даь хиннадале, из а дӀаударгва, йоах, цар ший хьакъ дӀадехаргдоландаь. Иштта, дий хьона, цаӀ шоллагӀчох дӀаудаш ди хургда из, хӀана аьлча, لأنه يعرف أن ذلك يوم عقاب وقصاص. Ӏазап луш, чӀир лехаш ди из доландаь. أين المفر, мича гӀоргва из, йоах. أما الذين, уж нах, عاشوا, баьгӀа болаш бола, ليس بينهم تبعات وظلم, шоашкара дӀадеха кхоана къематдийнахьа хӀама хургдоацаш, зулам доацаш, барт болаш, баьгӀа болаш бола нах, يشتاقون, уж-м хьашт хургба, дезаш хургба, أن يرى بعضهم بعضا, цаӀ шоллагӀвар бӀаргагу, уж цу юкъе боагӀаш хилац. يوم القيامة, из къематди, ينزل ملائكة كثير, дуккха малейкаш Ӏодоссаргда, йоах, цу дийнахьа. يحيطون بالإنس والجن, адамаштеи жинаштеи го бергба цар, йоах, بسبعة صفوف, ворхӀ чӀуг яь. Тхьовра ма аллара, أين المفر, мича гӀоргва из аьнна. Цу ворхӀ чӀуга араваьнна мича гӀоргва из, ваха мотт хургьяц цунна цу дийнахьа. الجن والإنس ضمن هذه السبعة صفوف. Цу ворхӀ чӀугун юкъе хургда адамаши жинаши. الله تعالى يظهر عجائب قدرته في ذلك اليوم. Цу дийнахьа Веза хинна волча Дала ший низан тамашийна хӀамаш хьагучадоахаргда, йоах. الكافر, керста саго, في وقت ينكر, цхьан хана чухь инкарло ергья, йоах, أنه كان يعبد, ше Ӏибадат деш хинна хилара, غير الله, АллахӀ воацачун, من شدة فزعه, сов чӀоагӀа кхеравенна волаш. الله تعالى يختم فمه, баге дӀакъовларгья цун Дала, فتنطق أعضاؤه بما فعل يوم القيامة. Цу дийнахьа Дала цун маьженашка къамаьл хьадайтаргда, йоах, баге цун дӀакъайла. كذلك الأرض, иштта лаьтта а, التي كان عليها الشخص في الدنيا يعمل عليها حسنة أو معصية. Лаьттанга а Дала иштта тешал дайтаргда, йоах, цу сага тӀехьа, цу саго, цу лаьттан тӀехьа волча хана цо даь долаш дола дика а, во а, цунна из тешал Дала лаьттанга хьадайтаргда, йоах. الله تعالى, Веза хинна волча Дала, يعيدها, юхадерзадергда из, юхадоаладергда из лаьтта Дала, تشهد, тешал дайта, على الشخص, цу сага тӀехьа, نطقا, къамаьл хьа а деш, فلان, хьанехко, فعل علي كذا وكذا, хьанехко шийна тӀехьа ер хӀама даьд, ер хӀама даьд аьнна, тешал иштта хьадергда, йоах, лаьттано. ثم الذي, цул тӀехьагӀа из саг, لا يزكي في الدنيا, укх дунен чу закат дӀа ца луш лийнна волаш вола саг. Укх дунен чу закат дӀа ца луш лийнна саг. الذهب الذي, из дошо, خزنه في الدنيا والفضة, из дошош а, датош а цо дӀадехка хинна долаш дола, дӀа ца луш цу тӀера закат. يعودان الذهب والفضة حجرا, цу дошох, датох кхерий хургда, йоах, кхоана къематдийнахьа. يحمى الذهب والفضة في جهنم, уж жожагӀате дӀачукхувсаргда, йоах. Уж чу чу дохьадергда, йоах. Цул тӀехьагӀа фу хургда аьнна аьлча, الملائكة, малейкаша, يكوون ظهره وجنبه, букъа тӀа а уж тӀой, оагӀон тӀехьа а малейкаша, وجبهته, хьаж юкъе а ӀотӀатехкаргда цунна, йоах, воагавеш. ТӀаккха والذي كان لا يزكي بقره وغنمه, доагӀан тӀера а, жаш тӀера а закат дӀа ца луш хинна болаш бола нах, كذلك, иштта, يسلط الله عليه البقرة التي كان لا يزكي عنها. Веза хинна волча Дала цу доагӀанга, цу жешка низ байтаргба цу сага тӀехьа, йоах. Мишта? فتنطحه بقرونها. МуӀар чу етташ цу дийнахьа хӀалаквергва из, йоах. Цу доагӀан тӀера, цу жешка тӀера цо саг дӀа ца телар бахьан долаш. كذلك الإبل, иштта инкалаш, يدوس بخفه هذا الذي ما كان يزكيه. Иштта инкалаш, нагахьа санна царна тӀера саг дӀатийна деце, цу инкалаш когаш, бӀаргаш тӀабетташ, цу дийнахьа хӀалакбергба уж, йоах. ثم عجائب أخرى, кхы а дукха тамашийна хӀамаш хургда цу дийнахьа. هذه العجائب, уж тамашийна хӀамаш, تظهر ذلك اليوم, цу дийнахьа Дала хьагучадоагӀаргдолаш да. قال الله تعالى, Веза хинна волча Дала йоах: أستعيذ بالله. وجاء ربك والملك صفا صفا. جاء ربك معناه تأتي عجائب قدرته العظيمة ذلك اليوم. Укхаза метте укх аята маӀан Даьла хьавоагӀа яхилга дац, гуччахь таржам де. Цун маӀан да, йоах Ӏаламнаха, Даьла чӀоагӀача низан тамашийна хӀамаш хьадоагӀаргда цу дийнахьа яхилга да из, йоах. Дала гучадоагӀаргда яхилга да из, йоах. الملائكة, малейкаш, يجرون جزءا من جهنم كبيرا. Цу дийнахьа малейкаш жожагӀатен цхьа доккха дакъа дахьаргда, йоах, хьа. سبعون ألف ملك, 70 эзар малейко, في سبعين ألف سلسلة, 70 зӀанаца, يجرونها, из жожагӀатен дакъа хьадахьаргда, йоах, цу къематдийнахьа. يوصلونها إلى حيث يراها الكفار, кераста наха из бӀаргагургдолча метте. قبل أن يؤخذوا إلى جهنم, из жожагӀате дӀачубахалехь хьалха. لو كان هناك موت, цига валар даларе, йоах, لماتوا من الفزع, сов кхерабенна лергбар уж. لكن لا يوجد موت, къематдийнахьа кхы валар дац. مهما تضايق الإنسان في الآخرة, кхоана къематдийнахьа мел чӀоагӀа хало хиннаяр аьнна сага, لا يموت, лергвац из. في الدنيا, укх дунен чухь, إذا تضايق الإنسان, сага хало хилча, وتألم غايته, цун эггара чӀоагӀа долаш дола лазар хулар цун الموت, валар. في الآخرة لا موت, ахартен валар дац, йоах. АллахӀа лорадолда вай цу къематдийнахьа халонех а, цун Ӏазапах а. والحمد لله رب العالمين.